Fresh Groceries and Fast Food te in nang le kei a dingin an lim an al hong vaihawmsak a, na ankam lim loin nek theih tuamtuam duhin na om a leh a siangtho le a lim mahmah kisik het lo ding na hih manin hih munah hong order in ci-in hong zasak nuam ing. Kawlzang sunga omte a dingin 3000 man tungsiah na vaikhak nop a leh na inn ciang dongah hong kipuak dinga, puak man hong kila lo dingin Monday ni le Thursday ni ta bekin kingah ding hi. Gilvah tak le lungkim taka na om theihna ding le na cidamna tawh kituah ding pen ka lunggulh pen uh hi. A tuamtuam hih teng kingah hi. French fried chicken, boneless crispy fried, Korean egg roll, beef folded kimbap, 2X spicy with chicken sausage, chicken momo fry. Lunglut in na vaikhak nop a leh phone number 0777927510, 0905550115 ah hong hopih lecin na inn ciang na hong puak thei ding inga, nang lungkim ding ka lunggulh pen uh hi. October kha hong tungin phalbi gim hong nam hiauhiau a, khua zong hong vot pian hiauhiau ta in, a lungleng thei mite a dingin lunglen va bang a phawn hun hong tung a, kei zong tuate lakah kihel ka hih manin ka lung hong leng mahmah in, hua hun lai a thupiangte ka lungsim sungah hong dawk kik in, ka ngaihsutna hong thuk mahmah in, ngaihsut loh dingpi ngaihsun kha ka hiam aw ci-in ka khitui khawng hong luang mawk hi. Tua banga ka ngaihsut laitakin ka lungsim sungah bang thu hong piang hiam cih leh ka sangkah lai hun phawk kik hi ing. Ka sangkahna ah hileh lawmte tawh sangkhan sungah thumang lo penpen hi-in, sia siamahte thu mang loin a kampaute khawng uh dawngin ciamnuih bawl a hat mahmah khat hi ing a, sang siamah nu hong lutin min hong sam a, tua min hong sap laitakin kei thumang lo ka hih mah bangin gual nung lamah a tu pen ka min a tawpna lamah omin, ka min hong sap hun ding ngak kawmin ka sangkhan sung ka tutna gei paden pawh panin a pualam khuadakin vasate in singkungah a tukkhop hialhialnate khawng mu-in, tua laitakin sang naupang a thak khat hong lut dingin kongkhakah siamah nu kiangah, "Siamah nu aw, kong lut thei diam?" ci-a phalna a nget laitak mu-in, tua nu ka muh lian ciangin ka sangkah laitaka ka nuntak zia hong kikhel hi. A mel hoih zia gen ding hileng ka kamsiamna in cin kei. Ahi hangin bangbang hileh kei pinglam galkap a bangsa khat ka nuntakna hong kikhelsak zozah a mel hoih cih pen bel nang zong na lungsim sungah na ngaihsun mai in. Thangmual dawna neisuk pak a san sialsialte bangin a muksan a, aw, a mel hoihna gen ding hileng ka kamsiam in cin nawn kei ka ci ve, gen nawn dah mai ning. Siamah nu in hong lut in ci-in sang naupang thak ahihna tawh mi khempeuh in en ngeingai a, a en tektek lakah kei et dan a tuamdang hi-in ka ciltui a kai lo bek mah hi. Sang tawp ciangin a koi lamah a ciah tam, kua tanu ahi tam, hih sang naupang thak nu aw, hoih zen mah si cih bekbek tawh ka lungsimah hong omin, nidang hileh nipi khuavak Monday ni hong tun ciangin sang kah ding thadah mahmah hi mah ta se leng, tua sang naupang thak nu hangin sang kah ding lawp mahmah in, sang siate le ka lawm le ka gualte in lamdang a sak ding zahin ka uniform le ka ci ka sa mahmah siang sitsetin pai ing a, a hang tua sang naupang thak nu hang hi. A min sang sianu in hong lawh ciangin nuampi ahih lam ka thei a, tua min in tuni ciang dong ka mangngilh zawh loh ding min hong suak ta hi. Nuampi, tua hun laitakin ka sang hon hun uh pen April, May kha kim khawng hi-in, April, May kha kim khawnga pak hoih nono a pakte a etlawmsak semsem dingin tua sang naupang thak nu nuampi hangin ka lungnuam mahmah a, sang kah ding zong tha ngahin lai a siam lua ka hih loh hangin kingei sam loin amah hangin sang kah ding tha ngah mahmah hi ing. Bangcih leng amah pen kei a suak thei ding hiam? Ka itna thu hilh leng koi bangin hong it thei tam? Ahih kei leh aman zong hong it ding maw, hong simmawh zaw ding, hong neu muh kha mahmah tam ci-in dotna vive tawh ka nuntakna kidim hi. Ka lawm le ka gualte in zong hoihsa uh in gen ciat uh a, ahih hang ken bel ka lawm le ka gualte gei-ah gen ngei se keng, ka lungsim tawngah koih ing. Ni khat ni-in ah ka sangin vuah kimawlna omin lawm le gualte kimawl ngeingai-in bawhlung a sui tawh, bawhlung a beng tawh omin sang naupang thak ka lungsim sungah a om tawntung nuampi zong a nawl khatah amah bekin tu-in hih pen hun hoih mahmah hi cih thei ka hih manin a gei-a tu-in ka itna thute hun sawtpi tak ka imcip genkhia dingin kei zong kiging hi ing. Ka hangsanna khempeuh tawh a gei-ah pai-in tua laitakin ka mel man a ki-en hi leng ka mai a san teitai dingin lamen ing. A gei-ah nuampi na lunglen tuak si e ka cih a leh leng lua sam kei e, pai o, hong tu o, hong ci-in ka ngaih mahmah in tua banga hong sapna le a gei-a tu dingah hong zutna pen kei a dingin nial ding hi vet loin lungdam mahmah in ka dip in pukpuk ci kawmsa mah in va tu hi ing. Thu tuamtuam genin thucin thutang ka gen khit ciangin ka itna thu gen dingin ama gei-ah ka kipan a, khatvei ka kipatkhiatna tawh gen ngam keng. Ka hangsanna kicing nai lo hi inteh. Pasalpi mah ka neh petin hanciamin ka hangsanna khempeuh samkhawmin siam lopi mah, kam siam lo le lakam thei lopi mah in ka itna thu ka gen a, nuihsuak mel het loin hong enin a nuailam enin kun ziau-in nui-in ken lawm ngaih nei ngei keng hong ci mawk hi. Ka maizum khit kawmkal tua bang hong gen ciangin ka maizumna kibehlap semsem hong telsiam sam kei cei maw ci-in ka maizum mahmah hi. Ahi hangin a pan khin vet kei a pasal zaw hi veng ci-in hanciamin ka itna thu a ban ka zom zel a, ahi hangin aman a kingai thei dingte hi khang. Lawm dingin hong deih zaw hi hong cih ciangin amah tawh mun gamlapi a kikhen ahi kei zongin amah tawh kiho kha nawn lo a ka om sangin a lawm beek dingin hi mah ni ngei ci-in lungdam takin sangin tua ni-a kipan ka lawm hoih penpen nuampi hong suak ta hi. Kei sangah a hoihzawte tawh kingai-in lawm ngaih a neih thute khawng hong gen ciangin ka lungsim takpi tawh ahi loh hangin hong lungdampih mahmah ing ci ing a, ahi hang siang gen leng ka lungsim tawngin haza mahmah hi. A lawm ngaihpa gei-ah a om ciangin maitai-in a nuihnate ka muh ciangin ama lungdamna le lungkimna hangin lungdampih mahmah ta se leng ka sungtawngin haza-in bang hangin uapa in lungkimsak a, bang hangin ken lungkimsak zaw lo ka hi tam maw ci-in ka lungsim sungah dotna lian mahmah hi. Cikmah hun ciangin nuampi pen kei a hi thei lo ding ahi ve maw ci-in kei le kei thanem mahmah hi ing. Pasian in hong thupha hong pia in ka sangkahna vai teng zong hong siang ta in ka khua vua ka sang laite zozo in khuapi lamah sangkah dingin kikhin hi ing. Kum tampi tak hi khin ta in nuampi tawh kimu nawn lo hi ung. Ni khat ni pen sang ka tuah ciangin ka gilkial ahih manin sai khatah sun an ne in ka tut a leh ka nung panin ka theih loh khatin hong kawi vatin ka nung hei a leh lamdang salua in ka cimul tho in ka lu bang vai dektak liang hi. Kua dang hi loin ka ngaih mahmah ahi hang a lungtang a lungsim ka ngah zawh loh nuampi na hi mawk hi. Koi-ah mangcip na hiam aw ci-in maitai seusau in ah hong nuihsan in, tua ni aw kei a dingin music tumsiam penpente in music a tum sangin zong zaknop zaw in a maitai ka et ciangin leitunga video muhnop penpente ka et sangin zong muhnop sa zaw mai hi ing. Thu le late kigenin amah zong tua khua sungah a ute tawh inn sapin a om lam hong gen ciangin ka inn ah hong hawh ve ka cih a leh aw le hong hawh ni ngei na inn zong ka thei nuam mah ve ci-in hong zui hi. Ka inn ka tun ciangin ka puante laih in ka maite phiat in tutphah tungah ka nih un tukhawmin ka gei-ah a nuih lam khatvei ka theihna ahi mai inteh muhnop lua ka ngaih mahmah hi mawk hi ven. Ama hangin nungak tampi takte ka itna thu zong gen loin ni khat ni ciang kei kiangah nuampi hong kileh hun hong tung ding hi cih lametna tawh ka ngakngak pen tunin tuang hong tung taktak ta ai ve maw ci-in kei le kei bangmah thei lopi-in na lungdam mahmah hi ing. Lawm ngaih a neih na dawh thu khawng hong genin a lawm ngaihpa in amah a khem lam thu khawng hong gen ciangin kei a dingin kong kihong ta ai ve maw ci-in tha ngah mahmah hi ing. Tua ciangin tua banga hun ka zat toh laitak un ngai lua mahmah, it lua mahmah ka hih manin amah zong ka gei-ah a omdan kiphal mahmah lela mu ka hih manin zuau a gen thei zel ka muk hong tawp vatin kei zong lungdam lua in kilat hi mah ta se leng ka kilat vat hangin ka hih theih bangin a muk ka tawp kik a, tua ni kana a nuam kei a dingin om kei. Ka mit hak ngam loin a dek lam panin ka khut tawh lenin aman ka kawngah hong kawi a, aw, ka mangmaw leh la hi sam kei, nuam zen mah si. Nitak hong hi-in a inn lam hong ciahsan a, zan ciangin phone panin kei hong itna thu le hun khat lai-a ka itna thu hong nialnate hangah a kisikna thute hong gen ciangin a tawp a tawp ciangin kei a hi tai ve maw ci-in kei bekin nui-in ka gei-a ten hong en leh bang a hai hong sa phial mai ding hi. Phamawh kei, amah ka ngaihna hangah a hai ka hih leh zong a hai hi zaw mai ning ci-in kei le kei kilungkim bawl hi ing. Kimu zel in nuamsa in hun zang ung a, sangkhak ni, kigin ni le nipi ni khawng ciangin ka nih un kikhawl in sai khawng tu in vak khawm in hun nuam mahmah zang hi ung. Ni khat pen a inn vuah a hawh dingin hong zawn a, tua hong zotna pen kei a dingin nial dingin phal lo hi ing. Lunglut tak le thangah takin ka neih sunsun ka sam mi a bangin hoih kei mah ta se leh sathau nuh in ka mai-ah tanakha nuh in ka puan hoih penpen silin a inn a hawh dingin ka pai a leh a lawmnu bek tawh na om in ka sanggamte ka khualam vuah ciah in a giak dingin kei bek hong nusia ahih manin hong hawh dingin hong zawn hi ing hong ci a. Kei zong na sanggamten hong it kei si e maw cih kawmin bangbang hileh ai ve, kikhawl theih hun hoih hi zaw e ci-in va tu hi ing. Hong giak mai ve, ko numei bek ka hih manun lau hong cih ciangin giak ding lah kilawm sa sam lo. Ahi hangin numei guak bek giak ding lah lemsa lo ka hih manin lah ut pian, lah kilawm sa lo pianin aw ai ve, hong giak mai leng ai ve ka cih kawmin ka lupna ding hong bawlsak pah hi. Kikhawl to in zan nai 8 nai 9 hong sat ciangin ka gil na lua hong ci-in ken amah kawi kawmin a gilna sa in hong tau ngutngut hi. Ka lungkham lua in zato pai dia ka cih a leh, zato pai nuam keng ci-in ut vet lo hi. A phone hong mekmek in ah kua tawh kiho hiam cih lah ken thei lo. A sim a tham takin kei lo dang pasal tawh amah a kiho na hi gige maw? Zan nai 10 khawng hong sat ciangin gamdai mahmah ta a, kongkhak hong kikiu in na om uh hiam hong ci-in pasal aw khat in. Tua ciangin ah a lawmnu in kongkhak a va hon a leh tangval nih hong lut in a mel ka muh dan pen zu kham tuak uh hi. A khat zawpa in ah Nuampi kiangah, Nuampi, tuapa na lawm ngaihpa maw a cih a leh Nuampi kam panin ah ka lawm ngaihpa hi mah hi ci-a a gen ding ka lamet mahmah kawmkalin ka lamet kammal zang het loin hi kei, ka pa sanggampa tapa hi ci mawk hi. Lamdang sa in, amah zong genkhial kha hi inteh cih tawh kihehnemin tuapa in khatvei dong kik leuleu a, hih na lawm ngaihpa maw ci leuleu in, hi kei, ka pa sanggampa tapa hi, ka pano tapa hi a cih kik ciangin ah aw, lawmnu in bel hong daipih ngam het lo ai ve maw cih pen tel hi ing. Thupai zia senpi mel kei ci-in kei zong lupna khan panin pusuakin innpi lamah tu ing a, tua tangval zukham khat zawpa in, lawm, hih nu na lawm ngaih hi lo takpi maw ci-in hong dot kik ciangin dawng se loin a pangah ka khut taklam tawh deihtakin tup vat ding ka lungsimah om hi. Ahi hang zaitha pat puan bang nem a, tuzana ka tuahkhak thu hangin a kikhep nek bangin ka tha nem mahmah hi. A khat zaw pen tua lupna khanah pai-in amau gel kikem kikhoi-in Nuampi lungnuam lua-in a nuih ging khawng ka zak ciangin kei a dingin ka bil ah kha mahmah hi. Bang hangin hih zahta in hong simmawh ahi tam? Lawm ngaih a nei gige bang hang hih bangin hong bawl ahi tam cih ka muh ciangin khitui luang kei mah ta se leh ka lungsim tawngah a kap hi mai ing. A lawmnu in, a giahpih a lawmnu in kei hong muh ciangin hong hehpih lua mahmah in amah zong khitui luang a, ahi hang cih nading om tuan lo hi. Kei zong ka lungnuam lo ahih manin tua inn pan paikhia in, pai phot ning ei maw ka cih hangin Nuampi in mangpha zong hong ci nawn loin kei bekin ka inn lam zan nai 11 kimin zuan hi ing. bang hangin hih bangin kei tungah thu bawl a, ken bang khelhna nei a cikin amah khasiasak ngei ka hiam cih pen kei a dingin dotna lian pen hi-in khasia mahmah hi ing. Tua bang ka ngaihsut lam ka phawk ciangin ka pa Den Pauh panin khanglo vatin, aw, nidang lai thu khawng ngaihsutsut kul nawn kei. Tu khawngin nuampi a nungak lai mah tam maw? Tua a lawm ngaihpa khawng tawh a kiteng mah tam maw? Koi ah om tam cih ka lungsim sungah hong lian mahmah in tua laitakin inn pua lamah ka dak khiat a leh naupangno khat lai-ip khat tawi-in hong tai phei in ah, u aw, no a dingin ah lai khat hong tung hi ci-in hong pia hi. Dena ka genna ah tua thu teng a pian le hih thu ka ngaihsut pen kum 4 kum 5 bang bei khinta ahih lam hong phawksak un. Tua naupangno in lai-ip hong piak pen lungdam mahmah ei, nau tangval law cei cih kawmin tua lai-ip ka hon a leh lai-ip sungah bang om hiam cih leh mopawi kitenna a dinga sapna hi-in, tua tungah a minpi a zong ka sap ngam loh, a minpi in na kigelh in, kei a dingin telkhialh ding hi het lo nuampi mah na hi-in a man tawh pasal khat kei sanga a hoihzaw khat na hi-in mopawi sapna na hi mawk hi. Aw, hong thei lai hong phawk kha lai ei ve maw? Ka lungsim in nuampi aw, nong sapna thupi sa ing, zong zahtak ing, ahih hang hong pai kei ning, bang hang hiam cih leh haksa lua hi kei a dingin. Ahih hangin nang na nungak tawpna a mel khatvei beek a mu kha lai dingin nong sapna ka ngaihsut ciangin lah tua mu lo a leitung hun ka zat ding na sa kik ing. Hong pai ning ei maw ci-in tua nuampi mantuanna mopawi sapna lai pen nam ngaungau in tamveipi tak a dingin ka khitui hong luang kik leuleu hi. Kei zong tua mopawi bawl ni hong tun ciangin kithawi-in ka ngaih penpen in pasal nei ta ding ei ve maw ci-in mopawi bawlna ding biakinn lam zuanin ka pai a leh ka pai hun na man lianin monu hun khat lai-a kei a ka na ngaihsut ka lamet khak kei a ahi het lo mopuan a kang a hoih mahmah tawh na kizemin a mai na tuamin a mai na khuh a kei hong muh ciangin lungdamin a nuihnate muh nop mahmah mah ta se leh kei a dingin a khasiat huai vive hi mawk hi. Phamngaih mahna ci-in khanglui mite na gen a, phamngaih zong na mah inteh. Ahih hang kei a dingin a pham zah mahin ken na ngaihsun hi ing. Den ciangin mopawi kitenna dak hong ging a, sihdak sangin kei a dingin zaknop lo zaw phial hi. Monu le mopa kiang va pai-in lungdamna le deihsakna khut lenin no a dingin bangmah hong piak zawh nei keng ei. Ahih hangin Topa in thupha hong pia henla, tu le ta, ta pil ta hoih hong nei unla, deihsakna kong pia hi cih teng ka gen ding teng khempeuh zong gen zo loin ka khitui luang ding kithawi ahih manin biakinn huang paisanin ka khitui tawh inn lam zuan hi ing. No a dinga kong deihsak penpen tam mahmah ta se leh kong piak theih dang om kei, ka khitui bek mah hi ci-in nuampi thu ngaihsun nawn lo dingin kei hanciamin nuntakna ka zang a, ahih hangin mangngilh zo loin tuni ciang dong mah ngaihsun kha zel ing a, mangngilh zo leng kei a tawldam ding hi zaw hi ing.